دیرین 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 دیرین. Yo, what's going on? It's your boy Erixius is here. Erixius is real. Erixius everywhere. Erixius. خوش اومدین آقا به برار گفته ها. برار کده ایریکسیوس. The Naked City. آقا این قسمت کیس سوم بخشه. کیس سوم بخش چیه؟ بگو دیگه. کیس چهارم بخش وایسه. دسک وایسه به نام نیکد سیتی. نیکد سیتی چیه؟ اسم کیسمون هستش. خب برارکده ایریکسیوس. وارد آپارتمان ویکتیم میشی، میای چپ تو سله آشغالش یک دونه مورفین هست. اینو حتما باید برداری تا به کیس خیلی ربط داره این مورفینه. خب دوباره میگم 5 استار بازی رو میذاریم، یعنی داریم میبینیم ویدیو کامل کامپلیت میکنیم. کیس همه کوئسچن ها و تمام کلوها رو جمع آوری کالکت میکنیم و از همه مهمتر تروفی گاید هستش برای رود توی پلاتینیوم تروفی. بریم ببینیم چی میشه. به آجی بکوسکی. چکر دامارم ماچه رو بیسی هم باید بکنم. بکوسکی عشق منه. دارار گفته منه. باکوفسکی چیز شده؟ استفان باکوفسکی پروموت گرفته از بخش دسک ترافیک اومده بخش هامساید. بخش هامساید کار میکنه و آقای راستی گلووی هم پارتنرشه. این گوزو هم که ریلی بعدم میاد از این چی بهتر از این نمیتونستی با من یه پارتنر بدی؟ راکستار گیمز چی پارتنری دادی به ما؟ خیرش همش هر موقع کلام برمیگردم ریخت قیافه نحسشو میبینم. بابا خانم باوقار با تیپ فشن شوی زیبا نایس. چیز مدل نه؟ مدل؟ اوه یک ساختمان مدلینگه. نامه؟ آقا خوشگلای دل، عزیزای دل، گیمرهای چنل، ایریکسیوس is here. برای گفته های ایریکسیوس خیلی خوش اومدین. خوش اومدین عزیزای دل. و تروفی هانترهای عزیز که دارین این ویدیو رو نگاه میکنین، دیدین دیگه اون سه تا قاب عکس رو برداشتم، اون جزء کلوها حساب میشد. میام توی این اتاق و یک ژاکت یا یک کتی هستش اینجا شبیه کت چینی و کره‌ای و اینا میمونه. خب تو جیبش پس میگردیم. اینجا قرص هم داریم. باربیچوتس به حساب یه جوره آرام بخشه، یک نوع قرص آرام بخشه. آقا میبینم که دیروز با ویدیوی باب اسفنجی کیف کردین و خیلی خوشحال شدم که انقدر حال کردین، بازی کردین و نهایت لذت رو ببرید ایشالله از ویدیوهای بنده و در آینده هم خیلی اتفاقات خفن. Val, we've had a look around. Rusty thinks it's a waste of time. What's your theory? Come on, Mal. Tell us why we were dragged down here.
برچه مورد کشون اینجا میگه وقتی توی چیز بوده احتمالا زنده بوده The result is that a lot of foam is generated. This foam is found at the mouth and nostrils in almost all cases of real drowning. Notice anything about our Vic? May I take a look? You might guess. احتمال داره احتمال خفگیه. Take a closer look at her head and neck. Her neck is bruised pretty badly. میدونی چرا بخش هامساید نکردن؟ به دلیل این قرصای آرامش بخش هستش. ما چون تو بخش وایس هستیم دیگه و وظیفه قانون پلیس وایس یا ادوایس اینه که بخش مورفین، دراگ، نمیدونم کثافتکاری و از اینجور چیزا به بخش وایس میفته و یعنی اگه کسی مرده باشه و قتل و مقتول و اینجور چیزا داشته باشیم میره بخش هامساید و به خاطر همین چند تا دو سه تا تیکه قرص ما این پرونده رو بستنش به پرونده وایس و ما چون تو وایسی ما گرفتیم. Take a look around outside on your way out and see if you can find the Surretts. It would make my theory. And morphine would have been very quick, and there wouldn't have been much of a struggle. Okay, so find two guys who recently bought Surretts and weren't junkies, and you might be onto something. خب نگاه کنیم چون که اینجا رو گردنش رد خفگی داره احتمال میده که کشته باشنش یا هم که مورفین استفاده کرده، اووردوز مورفین کرده یا قرص. خب پس این خانومه هستش که ما رو زنگ زده به پلیس و خبر داده. یه جورایی ما سخته میشه. Someone has to set her affairs in order. Mr. Henderson, maybe? Who else is there? I don't know. If you give the details to the other detectives, ma'am, they can try and get in contact. Was Miss Randall depressed about something? میگه همین میس رندل چیز بوده؟ ناراحت بوده از سر قضیه. اکیوزش میکنه مثلث به خاطر که قرصاشو پیدا کردیم تو اتاقش. I have no idea what you're talking about. She was taking barbiturates. She couldn't sleep. You must have seen them in her room. حتما دیدی تو اتاقش. The things she hid in there. میگه آره پیل باکس رو دیدم اون جعبه. I don't know how she supported herself. Always new clothes and jewelry. She lived like a movie star. میگه شبیه یک ستاره سینمایی. یه پرنسس زندگی میکرده. Modeling really pay that well? میگه آیا مدل بودن انقدر خوب بهش پول میده؟ Did Miss Randall have many friends visit? خب خیلی دوست داشته که خیلی دوست داشته طرف اطرافش که بیان سر بزنن بهش، دوست زیادی داشته. Why are you lying to me, Mrs. دروغ داری میگه. بخاطر اینکه یه کت من اون پشت پیدا کردم. I will not speak ill of the dead. You can't prove that. ساکت باش. حرف زنی که. خب آره Who owns the smoking jacket? I wouldn't like to tell tales, you understand. That's Mr. Henderson's. مال آقای هندرسون. An older man, very distinguished looking. He seemed very much in love with her. Where would we find him? مرد چیزی هم هست. پیر I don't know. پیر شوگر ددی هم حساب میشه. He said he lives in San Francisco. سان فرانسیسکو زندگی میکنه. با What was it like working for Miss Randall? Perfectly fine, officer. چطوری کار میکردی پیشون؟ یعنی Mrs. Reynolds, it seems like there's something you want to tell me. یک چیزی هستش که میخوای به من بگی. Lovely one moment and screaming at you the next. او موجی هم بوده بس خانم یک جورایی میگه یک موقع حالش خوب بوده و یک موقع هم میزده اصلا جیغ و داد میکشیده. The way it's turned out though, is it? Thanks, Mrs. Reynolds. اوکی پس It's been very helpful. دوتای اول اکیوزش کردیم، سومی مربع زدیم و بد کاپش کردیم. اگه دنبال تروفی گایدنسی میتونه کمک خب استفان عشق من برار گفته داداشم آره شما چند نفر بفرستین که اون جاکت ها رو بتونین پیداش کنین. برار استفان کار نداری دادم؟ فعلا بس خیلی خوب آقا اومدیم جلوتر و برار استفان خیلی اینجا جاش قلب ما جاده استفان خیلی دوست استفان بازوسکی بزوسکی
اومدیم چیز که اول ببینیم کجا باید بریم. دکتر Here, Stoneman, office 505. استونمن آفیس 505 505. خیلی خوب. تو مدارکی که ما تو جعبه قرصاش بود، کسی که بهش قرصا رو میده باید یک دکتری باشه قطعا دیگه. و اون دکتر آدرسش به اینجا میخوره و اینجاست که باید بریم پیش اون دکتر، اون خانم ویکتیم یا مقتولم. Yes, sir. Your name? L.A.P.D. L.A.P.D. We'd like to see Dr. Stoneman. دکتر Dr. Stoneman is with a میخواد patient. Would you like to wait? استونمن پیش We wouldn't. Tell him we want to see him now. There's no مریض need to داره. be rude. Save it, sister. Dr. Stoneman, I have some gentlemen from the LAPD here to Gentlemen? see you. Send them in, please. I'll see this patient again after they've left. Yeah, send them in, please. Please. یکم میرم. یعنی که Your investigation is much more important than my sciatica. آره معلومه که دیوز. Dr. Stoneman, یه اینوستیگیشن تو خیلی مهمتر از مریضی منه. بله که مهمه. سر یه مرگه. Sorry to hear that. مرگ و زندگیه. do you mind if we ask you some questions about Ms. Randall? میتونم از خانم رندال چیزی ازتون It doesn't بپرسم؟ compromise doctor-patient privilege, detective. میگه اگه قانون پزشکی و How well پرستاری did you رو know Ms. Randall? مشکونی آره بپرس. Barely at all. She'd only been a patient 6 months or so. میگه خیلی خوب نمیشناختمش. چقدر میشناختی؟ Julia Randall has been your patient for nearly a year. I'm sure میگه you know نزدیک that. یک ساله که You doubt میشناسیش. my veracity, detective? Do you have access to my patient records? تو به مدارک مریضای من دسترسی داری؟ بله که دارم، چون تو جعبت میگین باکسی که Prescriptions ازت خریدم. contradict you, doctor. Miss Randall was in the fashion business, as you probably know. She was jumped up on Benzedrine by day and knocked down by sleeping pills at night. نه نه بابا. I told her to slow up, but no. Life was too short for her. And you supplied the prescription for the Benzedrine. It's not illegal, detective. A lot of young women in her line of work use it for آره weight ایلیگال loss. نیست، غیر قانونی نیست، ولی خب همینطوری مصرف غیر بیش از You wrote حدش Julia باعث Randall a آسیب‌دهی prescription for روحی Benzedrine. و روانی How can میشه. you account for that? Miss Randall was in the fashion business. She wanted to control her weight. Benzedrine is addictive, as I'm sure you know, doctor. As I warned her, but she was determined. She said she needed it to control her appetite. Sounds like you knew her pretty اون well. که مثل که یه قرصی هم داده که بهش اپتایدش و ذائقه‌ش و اینجور چیزا رو That'll کنترل be کنه all for برای now, Dr. وزنش. Stoneman. و Be in touch. باید به جای خوبی نرسیدیم آقا. خب پس همینجا که هستی بمون، ما میریم بقیه کارامون رو میکنیم و سر جات تکون نمیخوری. آره همینجا بتمرک. او اینا رو نگاه، چی نگاه میکنی؟ کلاتو بنداز پایین. اردک کراواتم زده تو روز روشن. جو باربارا اگه میشناختی اینجا نبودی تو. خب خلاصه که آره دیگه برام عزیزایده، ما میریم بقیه کلوهامون رو پیدا کنیم که تا این دکتر رو ببینیم چیه جریانش. و این ویدیو هم خیلی عجیب، 52 دقیقه 27 ثانیه، نمیدونم بیشترین رکورد ویدیو یا نه. و یکی از قشنگترین پارت ها هستش نیکد سیتی. تروفی های DLC داره، DLC هستش و تروفی DLC هم بهتون میگم در ادامه. به هر جا که رسیدیم تروفی DLC داشت بهتون میگم و میگم مثلا باید اینجا این کارو بکنیم. خیلی بریم جلوتر ببینیم چی میشه. اومدیم جلو و رسیدیم به فشن کلوز شو. What can I... LAPD, LAPD ma'am. من؟ I hope I haven't done anything wrong. امیدوارم که کار اشتباهی نکرده We're باشم. making some inquiries about Julia Randall. میخوایم در مورد Does she جولیا work here? No, رندلی I had صحبت to کنیم. let her go. Is she in some sort of trouble? She was found متاسفانه dead this مرده. morning. امروز صبح مرده پیداش کردیم، جنازه‌اش پیدا کردیم. میگه به مشکلی How long برخورده. had Julia worked as a model? Well, she worked in New York before coming here. میگه قبلا تو She was a نیویورک کار very میکرده. beautiful girl. خیلی دختر زیبایی بود. آره بابا. Could you tell us why you let Miss Randall go? Husbands بگی برای چی sometimes بود come in here with their رفتش؟ wives. When Julia Randall modeled, the husbands were often more interested in her than they were their wives' dresses. The wives weren't happy and neither was I.
Did she have any close friends here? Actually, yes. Heather Swanson. Would you like to speak with her? I'd like that very much. Please don't inform her about Miss Randall's death. Very well, officer. Heather, مرده. these gentlemen are from the LAPD. I'm Detective Phelps. This is Detective Earl. بنده دیتکتیو فلپس هستم Miss Swanson? Yes. Julia helped me get my job here. She's not in any kind of trouble, is she? Julia. Julia fast life. Oh, no. Maybe Mrs. Stanley would call her that, but I wouldn't. She's full of life, wonderful company. That's a lovely engagement ring. Do you like it? حلقه زیبایی دسته داری. I'm very interested in engagement rings. Do you mind if I take a closer look? حلقه نامزدیه. چم نگاهش کنم. That's some pearl, Miss Swanson. Would have cost Henry a fortune. He must really love you. از من خیلی دوست دارم. خیلی مسکر قیمتی بود. How did you meet Julia? I was Julia introduced to my fiancé, Henry Arnett. میگه با از طریق هنری آرنت. Henry is your beau. فیانسه‌ش یا نامزد. Tell us about it. Yes, he is. Henry has a fashion business. تو He and کار Julia فشن have been بزنس. friends for years. جولیا رو چندین سال میشه. Are Miss Randall and Mr. Henderson engaged? Who's he? She was wearing a sapphire engagement ring. Someone must have given it to her. اوکی مثل که یه حلقه تو جنازه که داشتیم رصد میکردیم یه حلقه داشتش و گفتش که اون دکتره رندال آیا با این ازدواج کرد یا مثلا انگیجن. Now wait a moment. I don't think I'll pass on that message until you tell me why you're asking all these questions. متاسفانه خانم رندال مرده امروز. متاسفم که این رو بهتون میگم. آره متاسفم شرمنده ببخشید. معذرت میخوام دیگه ببخشید دیگه من ایریکسیوس هم دیگه ایریکسیوس رو باید ببخشید دیگه. اوکی میرین جلوتر. هالیوود هاسپیتال بخش مرگ یا کالبد چکافیه. هاسپیتال زنگ زد مل و بهمون گفتش که یه چیز پیدا کردیم. You're the only person enjoying this, Mal. Get on with it. The bruising confirms two sets of hands, so we have two killers. Death was caused by heart failure due to an overdose of morphine. Have you dragged us down here to gloat? اوکی مثل مرگش بر اساس ایست قلبی بوده. Yes, of course. I have something else to show you. نه مردره. All right, Mal. What gives? The dead guy's name is Jimmy LeBlanc. مرگ بر اساس قتل بوده آره. نمیدونم. So what? گیج شدم آقا نفهمیدم که الان موضوع مرگش بر اساس اووردوز مورفینه. Scratch marks on his face, which could be from getting his head remodeled. Time of death, Mal. Maybe an hour or two after the Randall girl. اوه این جنازه راستیمونم 2 ساعت بعد از خانم رندل مرده. یعنی کشته شده. بدجورم کشته شده. فکر میکنم این جنازه راستیه یعنی قتل بوده کشتنش. جنازه چپیه که خانم رندل اوه چی بود؟ این که خانم رندل چی وحشتناک اینو زدن کشتنش. اونو کشتنش ولی این خانم رندل فکر میکنم بر اساس ایست قلبی مرده. Sorry, I don't play. I don't know if it's significant. His wallet was empty. The only other things he was carrying were the harmonica and the morphine. باتری بود؟ Carruthers. Yeah, he's here. آره من اینجام. بهش بگو من اینجام. Send him over. آره بفرست من. They have a guy called Henry Arnett in interview 2 for you. اوه هنری آرنت. نامزد همون خانومی که حلقه‌شو گرفتیم تو. Sure, Mal. Thanks for the lead. Sure, Mal. Thanks for the lead. دهنت ببنده ایوز. همین که کنارم داری راه میری از خدات باشه. یه بار دیگه تو جلو دست پای من بیای میکشمت من تو رو. بعد مجبورم منو بگیرن زندانیم کنم. I'm Detective Phelps. This is Detective Earl. Thanks for coming in. Call me Henry. It's the least I could do. خب. Terrible news about Julia. خیلی ناراحتی نه مثل که آقای هنری.
How well did you know Julia Randall? Julia Randall چطور میشناسی؟ I'm in the clothing business and Julia occasionally. میگه تو بخش لباس و اینجور چیزا بزنسته لباس. He's asking whether you banged her in a chuck on the shoulder fraternity kind of way. I'm engaged to be married. It wouldn't be polite. Answer the question. This will remain private. Heather won't have to know. Yes. Oh. We had relations. Oh, we had relations. Let's get. Miss Randall's landlady said she was seeing an older man. Could have. I wasn't privy to all the details of Julia's private life. به نظرم مربعی ها یا نه Henry, I don't like when people lie to me. She was seeing a man named Henderson. You know who I'm talking about. Easy on, detective. I may have heard of Henderson, but I don't know his full name. I think he's from New York or someplace back east. هندرسونه جالبه هندرسونه کیه That's funny. Julia told her cleaning lady that he lived in San Francisco. Okay, you got me. I don't know where he's from. Julia wanted money. She always wanted money. She thought she could get something from this guy. She was wearing a distinctive engagement ring. You think she might have convinced him to buy it for her? Maybe he did, yeah. Maybe he and Julia were getting serious. Ever heard of a Jimmy LeBlanc? No. Should I Jimmy have? LeBlanc? Is he an entertainer or something? So you wouldn't have any reason to believe that LeBlanc would be involved in Julia Randall's murder? If this guy is a criminal, he might have been involved. But like I said, I've never heard of this. Heather told us that you were in fashion. That's right. کارت بیزینستون میتونی ببینیم Some kind of traveling salesman? Once I got out of the Corps, I used my... You were in the Marines? Sure. I'm proud of it. Fighting Sixth. You were in the 6th Marines? Yes. I was a captain. مرین بودی؟ کپتن بوده و کدوم کمپانی؟ کمپانی؟ Okinawa. اوه اوکیناوا؟ That will be all for now, Henry. چی زرا؟ چی دروغا؟ نمیدونم است که من تو چیز بودم ها مرین 6 بودم و لوتننت بودم اونجا دیوس داره دروغ میگه برای چی گفتی آزادش کردی بره گفتش به خاطر اینکه من آزادش کردم که از الان میخوایم تعقیبش کنیم و میدونیم این آدم دروغگو و چیزه وجود احمق برداشت گفتش که من 6 مرین بودم نمیدونم کپتنم بودم کپتن یه جوخه رو رهبری میکرده جوخه بالاتر چی دروغا چی زهرا خب تعقیبش بکنیم ببینیم این دروغی که گفتی یک کاسه زیر نمی کاسه داری تو اوه من تو 6 مرین بودم غلط میکنی shit on you fuck you son of a bitch you're fucking some shit on you gambling face it with poker faces asshole I'd have expected a cad like Arnett to be a better liar از ماشینی که داری احتمال میدادیم که دروغگو بهتری باشی آقای آرنت هنری آرنت مثل که دروغگوی خوبی هم نیستی سری خودتو لو دادی چون با خودش چی فکر کردم چه دروغی گفت 6 مرین این کول فیلیپس اونجا لوتننت بوده یعنی چی؟ یعنی که مقام لوتننت یه مقام از میجور میر که شهردار میشه میجور لوتننت میجور و بعدش کپتن 2 تا مقام ازش پایین تره یعنی تو وجود کپتن باشی کول فلیپس یعنی باید دیگه دیپیتی چیف باشه دیگه
اینجا یکم باید تیلش بکنیم، دنبال کنیم و مراقب باشیم که لو نره. Idiot never stepped foot in Okinawa. این احمق حتی پاش تو اوکیناوا نذاشته. اوکیناوا همون منطقه جنگیه USA و دولت USA با این دولت آرمی USA با Whoa, back off before we get made. خب پیاده شدی بالاخره. کجا ما رو آوردیم؟ کالاهای دست دوم، فکر کنم مغازه فروش عتیقه های دست دوم و ایناه. جنس و اجناس دست دوم. خیلی به پول نیاز دارم مسکن. سریع به پول نیاز دارم. اوه یک چیزی فروخت و پولشو برداشت. کش گرفت، پول نقد و خودش بود. اوکی بریم دنبالش. تعقیب کردنش خیلی طولانی میشه، به خاطر همین کات میکنم و رسید به مقصد دوباره براتون ریزیوم میکنم و ویدیو رو نگاه کنید و لذت ببرید. پس اینجا رو من کات میکنم، دنبالش میکنم، یعنی آقای هنری. خیلی خوب آقا رسیدیم، اومد توی یک مغازه‌ای. اوه یه بلیت یه طرفه میخوام به مکزیکو سیتی. میگه از الان یک روز بعدی بلیت دوام بشه، یعنی سفرت. اوه بلیت گرفت. LAPD just came in here. You bought a ticket? Yes sir, to Mexico City tomorrow night. Mexico City tomorrow night. فردا شب. از این اطلاعات به هیچ کی نمیگه. What have you got? چی پیدا کرد دستگیر شو. یه تیکت خرید برای مکزیکو سیتی، بلیت مکزیکو. میگه خوبه ولی این بهتر. چیه؟ فاربوژه؟ Should have seen the look on the pawnbroker's face when I told him to hand it over. The guy who owned the joint thought it was worth at least 10 large for a cigarette case. Arnett only got 600 clams. 600 یعنی $600. همین چیز میارزه؟ جا سیگاریه؟ خوشگل بود، چقدر خوب بود. به عتیقه هم هست فکر میکنم. خیلی خوب اوکی. Go ahead, KGPL. 11K, go to Hollywood Station. Homicide detectives Bukowski and Galloway have information. به عشق من باکوفسکی و اسموازوفسکی و راستی گلوی یک چیزی پیدا کردن. پلیس استیشن بهم ریپورت داد و میخواد ببینیم که چیزش کنیم به حساب اصطلاح خودمونی یا به اصطلاح چی میگن پلیسی و پلیس استیشنی و اینجور چیزا به معنای این میشه که Detectives Bukowski and Galloway request you return to Hollywood Station. They have information in the Julia Randall case. Any luck with the arrest record check on Jimmy LeBlanc? Yes, Detective. Jimmy LeBlanc's last arresting officer was Patrolman Fred Wallace. He's... Come on, let's give him a hand. خیلی خوب آقا اومدیم جلوتر و برو بریم Wallace, go left. I'm going right after this little prick in the alley. بودو اینا همون چیزای بازوفسکی بودن. به افتاد نشدیم ها. خوب رو دادی خود
Reinforcements are on the way. Reinforcement داره میاد. سیس بده. بنداز اسلحه تو بر. اوه بد بود. تو برای یه آدم مرده خیلی شجاع هستی. Weapons on the gun. دست دو زدم که دید نشیم خواستم از دو خیلی خوب. Thanks. Outstanding warrant, armed robbery. Knocked over a drugstore back there, and it looks like he brought his whole posse with him. Bad luck for them. They're all yours now. We need some information. Ever heard of a burglar goes by the name of Jimmy LeBlanc? Jimmy LeBlanc میشناسی؟ Sure. آره. We nabbed Jimmy on a burglary beef a couple of years back. چند سال پیش music shop and into a jewelry store. He got 4 years. 4 سال بهش خوند. His partner though. His partner? Big guy. I had him cornered and he picked up this huge display case and threw it out a plate glass window. همکار داشته همون جیمی لبلانک که بسید خیلی گنده بوده و با یه دست فرم داشته جوای گنده رو اینا رو فرمش خیلی قوی بوده. فکر کنی آکروبات بوده؟ نه به نظرم میاد که یک آدم گنده و قوی باشه مثل باکسر یا کشتیگیر. آکروبات نبودش. خیلی خوب. Can you drive to this one? All right, where to? Hollywood Police Station. We caught up with Mal. He's given us the dope on the block. He worked burglaries with a big guy. Goes by the name of Willie. He might be our killer. Can you work boxing gyms for Y, promoters, that kind of stuff? Since when have you started giving orders, Phelps? And where's the burglary angle? There was no sign of it. That's where our net comes in. Next stop, we speak to Lacey about a list of recent burglaries. The guy's a bum. His office is in front and he's behind on the rent and his phone bill. And he's skipping town tomorrow. Let's get him in and beat it out. Do you want to bring in the killer, Rusty? It could be too smart for your own good, Phelps. We've been talking about that, haven't we, boy? Stefan? Finbar? Finbar? Sir, I need the contraband list. Items stolen. برو به سفر. برو به Hang on, I'll dig out a copy for you. برو خود باش. Here you go. برو به سفر. Thanks. Is the cigarette case on there? لیست چیزای دوزی شده بچه‌ها. آره گولد سیگارت کیس همون 600 یا 700 دلاری چیزه Julia Randall's ring. It's here. کیس جعبه سیگارا که رفتش من جولیا راندور چیز جولیا راندور حلقش هم گم شده اینجا بود دیگه چی داریم؟ She told me to put my heart in a bag. Can nobody get hurt? Oh, hey, even the engagement ring was purloined. Our net is a cad. Rock and roll can never die. It's out of prediction. It's the art. Hey, hey. خب آقا اومدیم جلوتر و حاجی 52 دقیقه ویدیو خودم خسته شدم ولی خیلی قشنگه ولی نکد سیتی ماشین موضوع داستان خوب اومدیم اوه خانم ایسترم مثل که وسایل دوزی زیاده شد Would you like something to drink? No, thank you. ازتون دوزی خیلی شده بوده.
چند تا سوال داشتی ازتون. If you are returning 43 pieces of my property. Okay, before we get down to that, I'll have a scotch. Thanks, straight up. نه بابا خفه شو بتونم تعارف علکیت کرده زر میزنی. اسکاچ میخوام. گو بخوریدم. اسکاچ زیاده ده. Can you describe to us what was stolen? It would be easier to describe what wasn't stolen, detective. A priceless tiara that has been in the family for 50 years. A Fabergé cigarette case that was worth $25,000. خب آیتمایی که دزدیده شده ازشو گفت اکیوزم مثلا داری دروغ میگی. Who do you think you are? Making heinous accusations in my own home. راستش بخواید احساس میکنم داری دروغ میگی به خاطر اینکه تو We recovered the cigarette case from a pawnbroker. No one knows the real value of an item better than those guys. I inflated its value for the insurance claim. اوه پس قیمت تو الکی گفتی $10,000 چیه اون سیگارت کیسه $700 میارزیده خیلی قیمت های زیادی میداری میگی نخه از این خبران نیست و بهتر از پان بروکرها یا به حساب اون کسی که عتیقاجات اینا میفروشن بهتر اونا قیمت بهترین قیمت رو میدن. At least a year ago. But let's not go into that. Let's talk about what you've recovered. خدا متاسفانه مربع بزنم چی باید بزنیم به نظر شما؟ Good heavens no. I was at a social function held by a Dr. Harold Stoneman and his lovely wife. I returned home and all of my things were missing. That's about it for now, Mrs. Eastrom. The department will get in touch and let you know how you can recover your valuables. You've only mentioned a few of the items that have been stolen, Detective. What else has been recovered? You see, Phelps? That's why you get the drinks in early. Hello, Mother. Hello, detectives. What is going on? We'd like to ask exactly the same question. You have met my daughter? This morning at work. Oh, mother and father divorced. I took my father's name. The detectives recovered some of the things that were stolen, darling. Well, what did you find? A sapphire ring on the corpse of Julia Randall. What are you talking about? Your engagement ring, Miss Swanson. Would you be surprised to know that it was part of the proceeds of a burglary? That's an outrageous allegation. Yes, it is. I suggest we go straight to Henry Arnett's place and sort this mess out. آجی این دزدی که شده بارگیری شده به حساب زورگیری کردن از اینا برمیگرده به اون هنری با آرنت و این حلقه هم که حتی دست این دختره از زورگیری و وسیله چیزای خود یعنی خانواده خودشون بوده. چه عجیب غریب. بریم جلوتر. اینجا یه تروفی داره. اینجا گفته که سوار ماشین میشی و با همین دختره بیا چیز. بیا. فیانسش یا آن هنری ارنت. LAPD detectives, we're here to speak to Henry Arnett. Oh, Mr. Arnett, apartment 30. You can take the lift. Thank you. Yes. از آسانسور استفاده میکنیم. La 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 la. Well, isn't this just nice and awkward? İki. What's up? LAPD. Put your hands in the air. Bunu. Nasıl orası? Give it up, LAPD. تسلیم شو. آروم. Don't make me chase you. نظر دنبالت کنم.
فکر کنم رفت و پشت خف کرد ها؟ فکر کنم رفته خف. ای بابا ای کسافت ای حرومی. کال فلیپ تو زد. Looks like he got you good, Phelps. Yeah, he really packs a wall. خیلی مسکه خوب زدت نه؟ How'd you get back here? چطوری برگشت اینجا؟ میگه با پای خوشگلت برگشت اینجا و در پنجره رو وا کردی و پریدی تو گفتی من دد شدم. He's all hopped up. Good time to get some answers. بهتر که چیز بگی. کله دیدی؟ کله زد. چیزی گم کردی آقای ارنی؟ آره. اوه مکزیکو سیتی میخواستی تشریف ببری؟ میخواستی ماه اصل برین سفر بدون خانومت؟ بس که یک ساعت خیلی گران قیمت اینجا داری. میگه از خانواده پدریم و مادریم چیز کردم. پدریم گرفتم. پدری که نه یعنی از پرنس والدینش هدیه گرفته. You and Randall and the Blanc and Willie doing the legwork. I'm in the fashion business. میگه میدونیم خبر داریم از دزدیات و نمیدونم با لبان و اینا. تو داری دروغ میگی. از کجا میدونی که من پام گیره؟ میدونی چطوری میتونم من چیز کنم؟ به خاطر این Because you pawned a Fabergé cigarette case today for $600. $600 $600 رفتی سیگارت کارت تو کیس رو فروختی. پس این آقای هنری آرنت چیزه یک جورایی فشن بیزنس نیست، یعنی دروغگوی خیلی حرفه‌ای هستش و شغلش زورگیری و دزدی و اینجور چیزا. Why did Reed and LeBlanc kill Julia Randall? I wanted to stop, to get out of that life. I was going to marry Heather. She'd have it. Julia told the others that they were out, that she was going to create a new gang. قامت که به یه نفر رشوه داده که چیزش کنه. I think you ordered them to kill her. فکر میکنم تو دستور دادی که بری. آره و تو دستور دادی که بکشنش و بهشون پول دادی و داری دروغ میگی و یک جوری نشون بدی که خفگی و خودکشیه، یعنی کار توه، تو دروغ کشیش. برای چی خب فرار کردی؟ به خانم سوانسون گفتی، به زنت گفتی که نامزدت گفتی که بدون تنهایی میخوای بری مکزیکو سیتی؟ بگو که واقعیت ندارم. آره انتخاب دیگه نداشتم. به جولیا گفتم که میخوام بکشم بیرون ولی گفتش که بهم خندید. خب تو احمق به خاطر همین کارت تحت تقویه. Who is Henderson? What is his involvement? Tell them what you know, Henry. I'll stand by you if you'll only tell the truth. من پشتت وای میستم اگه واقعیت رو بگی. هندرسونی در کار نیست. Tell me about your first burglary and don't lie. I can't remember. در مورد اولین زورگوییت یا دزدیت به من بگو و دروغ نگو. میگه یادم نیست خیلی. Your first burglary was a Dr. Harold Stoneman. You want to explain میگه اولین دزدی توسط دکتر Henderson is Stoneman. He was crazy about Julia. She could get him to do whatever she wished. He threw the parties and we arranged the burglaries. Julia never let him touch her. She just kept him hanging on the promise. Drove the good doctor almost insane. اوکی همون دکتر استورمن. Henry Arnett, you were آقای هنری آرنت شما به دلیل and for the murder of Julia Randall. برگری و به دلیل به دلیل دزدی و برگری و کشتن جونی آرنت you are under arrest. شما متهم هستین و شما میتونین در دادگاه وکیل اقدام بکنین. اگه وکیل ندارین میتونه دادگاه و پابلیک عمومی و
براتون وکیل جور کنه و هر حرفی بزنی بر علیه شما در دادگاه زده خواهد شد. خب اومدیم آقا جلوتر و یعنی هر حرفی بزنی میتونه بر علیه در دادگاه استفاده شه. آقا ما نداریم خیلی حقوقدان نیست، حقوق نمیدونیم، بلد نیستیم. خیلی خوب اومدیم به همون لوکیشن اولمون پیش همون دکتره ببینیم این دکتره برامون چی داره. چقدر خوشگله مسافیزش. Hang on a moment, sister. Sister, speak Tell him it's Henry Arnett and tell him it's urgent. I can't do that. Tell him or I'll charge you with obstruction of justice. بگو بگنه چارجت میکنیم به اتهام. Doctor, I'm afraid Mr. Arnett is here to see you. اوه مستر آرنت اومده اینجا بهش گفت دروغ. Send him in. بفرستش داخل. I told you never بهت گفتم که Tell us the truth, doctor. بهمون حقیقتشو بگو دکتر. I'm so glad you came. خیلی خوشحالم که اومدی. Prison will be better than زندان بهتر از اینجاست که من دیوانگی بکشم. میگه تا اینجا نصف خودمو خوردم. زندگیمو نابود کردم به خاطرش. Will you testify in court that Arnett and Randall did these robberies? میتونی تستیفای بدی که تو دادگاه They organized the robberies. Julie would get the names of the guests attending my wife's parties. Didn't matter how much money I showered upon her, it was never enough. اگر چقدر پول خرج کردم کافی نبود. اون Never really cared for me. خیلی بهم اهمیت نمیداد. دکتر متاسفانه شما متهم هستی. Practice. You'll call Dr. Gerard. به دکتر جرارد زنگ بزنی. نه. Please don't cry. لطفاً گریه نکن. I want to see no one. Not my نمیخوام wife, کسی or my ببینم. children. نه زنم، نه همسرم، نه فرزندانم. هیچکی. Lock me up and throw away the key. فقط منو زندانی کن و منو کلیدم بنداز دو. اصلا منو زندانی زد. وای من چیکار کردم؟ وای چه حرکتی بود زدی؟ او تو دیوانه ای دکتر، به دیوانگی تو نیده بودم دیگه. پشمام چه حرکتی زدی؟ Operator, give me dispatch. Putting you through now. I need an ambulance and the coroner. بابا خدا خیرت ایران خودمون رو بده. 1646 Ivor Street, Hollywood. En route, detective. You have a message. Detective Bukowski says the suspect is named بکوفسکی چی گفتی برادر؟ former wrestler. Last known address is an apartment building at the corner of Hollywood and Vine. اوکی یه آدرس بهمون دادش گفتش که اون مثل که برو بچه‌مون هنری آرنت رو گرفتن. Let's try and wrap this up then. بریم ببینیم چی کجا میرسیم. آجی دیدی دکتر مملکت بود، دکتر روانشناس بود، چی بود؟ پرتاب کرد خودش از پنجره آخرین طبقه. افتاد رو ماشین تیکه شد. Would you throw it all away for a woman? Life has a way of making you pay for your pride. You're quite the romantic, Phelps. Stick with the percentages. Broken hearts are for chumps. خیلی خوب آقا اومدیم لوکیشن بعدی که استفان بازوفسکی ساعت 1:30 شب هم هست و The Broadway هالیوود و He's around here somewhere. میگه همین دور اطرافه. یه گنده بک. Get this. Kids around here say he plays the harmonica. Find a game well and have the commander set up a dragnet. We want the area closed off. We'll take this out of the street. خب اینجا رو همه ورودی‌ها و خروجی‌ها رو ببندین و زنگ بزنین که بکاپ بیاد و از این چیزا. باید بریم بودو. باید بریم پیدا کنیم ببینیم اون وکی که به پرونده ربط داشته و فکر می‌کنم دستور گرفته که بکشه چیزا اینجا هستش. پس پرونده الان دو صورت گرفته. یکی بخش هامساید رو گرفتم و میگه یکی وایس به خاطر اینکه استفان بازوفسکی و چیزام هست. ویلسون رید LAPD تسلیم شو. نزن احمق میزنی به مردم. خب
واسه رفتی بالا در میری برای چی؟ از قانون دیگه نمیتونی در بری دیگه. هر کار بکنی دیگه از قانون که دیگه نمیتونی فرار کنی. قانون پای قانون وسطه یک نفر دو نفر نیستن، یک شهره، یک کشور حتی میتونه باشه. هر چقدر فرار کنی قانون بالاخره میرسونه. اوه کجا اومده این؟ کار بلده ها، کارش درسته. خیلی خوب آقا 2 دقیقه دیگه به اتمام این ویدیو نمونده، چیز دیگه نمونده و خیلی پارت قشنگی نه که دیدی، فقط خیلی طولانیه. اگه همه کل ویدیو رو نگاه نکردین بلیمتون نمی کنم، سرزنشتون نمی کنم، چون واقعا ویدیو سخت طولانیه. و مرسی که کسایی که دیگه تو از اول تا آخر نگاه کردن که دیگه برای من شادسی نشد. خب آقا یه تروفی اینجا داره. خب گفته تمام اینا هست بردوهای هالیووده. این نوشته ها رو میبینی چه خوشگله میفته، چی گرافیکی داره. آره بهتون اینجا یه تروفی آزاد میکنه، همشو باید بزنید و بعد آخرم خود یارو رو بزنیم که چیزه شیطانش کنیم. میگه حرومزاده خیلی سانافه خیلی جای خوبی برای جنگیدن پیدا کرده. این چیزمونه لوتننت یا کپتن بخش وایس موفوقه. You guys did good work here today. Roy, I think you should buy your brother officers a drink. رئیس بخش ما. Do you now? That's very generous of you. دیپیتی چیف نیست ولی خیلی خوب آقا درستون در نکنه. مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین، ممنون. ویدیوی دیروز هم اگه نگاه نکردین با اسفنجم خیلی قشنگ شده، ما میتونین نگاه کنین. و اینکه 5 ستاره 5 استار رو جی من دیگه مراقب خودتون باشین. Take care. Goodbye everybody. It's your buddy.